Welcome to the leading site news. Karlitang Rowelson Ronghang apran karmut abangphu aphan Raikom Saikhi atum kenep kangnang pon. Lakha Achethok Duarbagori Constituency keparlo Kakojan ahavar along Karlitang Rowelson Ronghang apran karmut vek mati Achethok along tok lut-lut abang aphan nepon longlo. Karlitang Rowelson Ronghang apran karmut aputhak Raikom Saikhi atum aphan Hadak kedo arat atum Kechok chi aphan tarlip vek nangji lapen nevek nangji pu Hamphang Asong atum do an lapen apia po atum hemisi atum an Raikom Saikhi atum aphan kachoningri ateng pen Raikom Saikhi atum do de sang sepen tarlip ponsi honthi mimi Bokaghat Nogoan District asor Dulup Deka pu abangphu aphan nep ingnang pon longlo. Birta Ketok dun longa porahut anki Bokaghat Raikom Saikhi atum pen Judicial Court along ponsi angton alam the kachini pameji karju patar tok asai deng pon lang pusi chini dun. News Desk report, the leading site news.